Tanki no khulokna naikha ta? Mane tanki khulogwi sok palangna hinwi chesta khaimani wngkhuna. Mar nai bwla ba. Acha, emne kebo ei sotru rok kwrwi na bwle? Nokha sugo tabuk. Tabo, je tini horo gotna wngmo kuno norokni kuno sondeho rok de tong? Emne sondeho rok le kule ain le kule kwrwi mankhe horni 3ta somoyo hothat khe mo bang chu ye bachaye phainai phai kurum kram prothom khnao khna kha hinkhe mankha hinwi phainai phai nukma le baini cycle no bui khar khar thang abo doka khe pura gate swkajak nuk phaio. Erpore khe baini cycle khe boro prothomoto borono bukhna bui boro bujakha hinkhe khe bo haikhe nosto kheno wngha na hinkhe bo hinla ang bo samaya. Abole. Emne borok pho kebono bo sini rwya na? Borok pho sipho sini rwya. Emne onumani borok khorok sora wng anw? Onumani ro to kaisa dong kha kunui kha abo kuno total sound sobdo se meruk liya kintu awas le khna, awas le khna rwo na. Mane gate bumo hwnkhe bo cycle bukhokmo ain paso bottle thaisa cycle tongo scooty abo bukhok jongmo abo rok nai hwnkhe to dui tin jon rok le wngna pho tongo but char panch jon pho wngna pho tongo karon ekjon to kuno mote sombhob ya abo. Aboni age rogo kuno borok bai mane sotruta rok de tong ba kisa kwbalaijak rok de tong mano? Ang le kuno walaima rok le kwrwi, karon ang ekjon master chakri khaio, hwnkhe khe ani duty 10ta baje kheno school thango, phaio hwnkhe prai 5ta rok khe nogo phai suk phaio. Hai khe mangsi tongo ang. Erpore hati kati khe bihik bwsa bai chaino hai kaham khe tongo. Emne to tini je khoti wngmani kha hwnkhe bike kaisa, scooty kaisa, tai gate aswk se belai na? Aswk no. Mane borok rok to kuno khoti wngliya? Khoti wngya bolte, khoti wngya phano, khoti wngya phano tam khe chwng kiriwi se phai, no se nokhor lagi kya. Abo churi ni uddesho phaimaya abo, mane kuno sotruta ami hisabe phaima hai khe se wngjak abo. Acha, acha, acha.